Ooni of Ife wan marry again today. No be joke o. And before you go call am fake news, please wait. Before the end of today, if you no see the video flash online, then you can come back on this video to comment anything wey you like. Na assurance one with evidence say Ooni of Ife wan marry again today to one princess. Hello guys, thank you for joining me in this video. I dey greet you according to your time. It's still on the topic of Ooni, our Ooni of Ife. Guys, una know say within 1 month, our Ooni don marry four women, and these four women wey he marry na women wey dey connected, women wey dey work for oil and gas, women wey be say dem get something to present, you know, and women wey don already make am. Most of them na single mothers. Most of them dey in their late 50s, in their earlier, late 50s. Okay, middle, late 50, earlier 50s. Na wetin dem dey on. Some na late 40s, some 40s. Na him marry. People come dey ask say, abi our Ooni him dey do woman empowerment? Why these women dey rush? Wetin be the agreement wey make these people dey come accept, as in dey get money? All of them come dey jam pack like that, come dey marry Ooni of Ife. This one now wey he wan marry tomorrow, na another princess na him be this. This one wey he wan marry tomorrow get money herself. She own African fashion home, African fashion show in London. She be single mother. She dey in her late 50s. Wetin dey happen? Wetin be the real thing wey dey wey we never know? Wetin be the koko wey dey wey be say maybe we never know? Eh? Wetin be the koko wey dey wey be say even gist lover never fit find out? Because we are yet to know wetin be the thing wey make our Ooni dey marry like this. And I come hear say most of all these people him dey marry don dey the palace already when Queen Naomi dey. So as Queen Naomi come leave the palace, all of them now come dey fight to, you know, to claim the right wey they already want, which is right to become the queen. But in all, these women now, wetin una think say e go be their purpose of coming into the palace? Wetin una think say these women now dey actually want? Is it just that name? Or people wey dey answer queen for Ile-Ife, these people dey get another thing wey be say after that title, like, I know say they go dey receive honor, people go dey respect them. But is there any other thing wey be say we no know, wey be say e dey in between that title? Like, as in give them the title now, they will come give them a local government chairwoman, or they will come give them, what is it? What do they really stand to gain? Because they already have the money. But before una go begin to feel say wetin be the evidence wey I get, wetin be the thing wey I dey talk, as like wetin I know, wetin I dey talk or I dey lie, make una see wetin gist lover bring to the table. She say Ooni of Ife is getting married tomorrow to one princess, just like Mariam. And she own a fashion home, African fashion show in London. And she say also say this woman dey in her late 50s and she be single mother. Una don see am? Not just only that, other of him wives too, like Mariam too, dey in her late 40s. So in all, wetin una think say these women dey come this house to come do? No vex. Una don imagine am? Una don imagine the kind of katakata wey go dey for this palace in the nearest future? Because I also know say Ooni no go end on this one o. Him go still come marry another one. But since all of them know say, yes, I know say no come here to come after me. Me, I know say Ooni is entitled to marry as many as he want. But the one wey I no go understand na the one wey be say him dey marry them like turn by turn, tomorrow, next tomorrow, upper tomorrow, like that. That is the one wey me I no understand. Me, I know say His Royal Highness can marry five women in a day if he wishes. But I no know say His Royal Highness go fit dey marry them 1 week space, 1 week space. This one is actually like a recreation. This one is a history. He don really break Guinness Book of Record in the history of kingship. Because I never really hear am. If you don hear am, please let me know. I no ask you to let me know if you don hear say king is authorized to marry as many women as he wants. No, I say if you don hear say this king he marry this week, next week he marry, or he marry today, within 12 hours he marry another woman, please let me know. And una think say all these women wey dey waka like this dey come this house, una think all of them no get their own agenda? Una think all of them no mark up, like, make up their mind and mark up wetin dem dey come for? Because these are women who has the money. Is it just only this title of being a queen, or is there anything that is attached to this name that we do not know with the public? So guys, I think make we wait till tomorrow, make we wait till the end of today when the video go flash about the marriage. I will still make the video to come show una as another evidence. Thank you so much for watching this video, and hopefully I will see you back in my next upload.